بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀинца вайна тӀе хӀоттаделла долу цхьа хӀума хьадалийнера суна. Кхуза Маккара хьан арадовлуш, хьадогӀуш ду тхо. ТӀаккха арадовлуш, постехь лаьцна Ӏедало совцийра тхо. ТӀаккха совцийра, кехаташ гайта боху. ТӀаккха сайн праваш дӀаелла ас. ТӀаккха машенан кехаташ гайта боху цо. Ас элира, машенан кехаташ дан дац соьга, машенан кехаташ дацара соьга. Машенан кехаташ дац соьга, праваш бен яц аьлла. Мича къомах ву хьо боху. Ас элира, шишан нохчий ду тхо аьлла. من أين أنت элира цо, من الشيشان элира ас, нохчо. У, аш сайн хӀума дин. У, машааллах, праваш хьа а елла, Дала Ӏалаш дойла шу, дӀагӀо шу боху. Валлахи, лераме бусалба нах, тахана цхьана къонахаша шайн са а, шайн дегӀ а ца кхоош, вай яхкина цӀе ю шуна хӀара цӀе. Тахана и цӀе вай ларъяхь, и цӀе вай ларъеш, яй а ца йош дӀагӀахь, валлахи, вай хьал дика хир ду шуна. Тахана АллахӀ Дала вай къоман делла доккха ниӀмат ду шуна иза тахана. Латта тӀехь уггар сийлахь латта ду-кх, масалан, Макка а, Мадината а уггар деза латта ду-кх и, дуй? Оха сийлахь долу латта тӀехь тахана, субханаллах, лерам беш, хьан къомаца хьо лелавар иза доккха ниӀмат ду шуна. АллахӀ Дала и ниӀмат лардан лойла вайна. Тахана вай и ниӀмат лардахь, вай хьал дика хир ду шуна. Амма вай ниӀмат дайахь, и цӀе вай яйахь, оцу къонахаша вай яккхийтина, вай дайша вай яккхийтина йолу цӀе вай дӀайоккхий, валлахи, вай хьал дика а хир дац шуна. АллахӀ Дала и ниӀмат даимна латтадойла вайна. АллахӀ Дала даимна дика цӀе йоккхуш, уггар хьалха АллахӀан гергахь сийлахь а долуша, АллахӀ цхьаъ веш волуш ма-дарра, оцу АллахӀан гергахь уггар сийлахь дерш долуш, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хӀокху дуьненахь вай болуш болу массо а къоман лерам Дала вай даим латтабойла. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.